لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Al-Faslul Awwalu fi Fadilatil Zikri, atau ke atasnya Al-Babus Sadisu fi Fadliz Zikri wa Adabihi wa Kaifiyatih. Bermula bab yang ke-6 pada menyatakan fadilat zikir dan adabnya dan kaifiyatnya. Nah, lalu Al-Faslul Awwalu fi Fadilatiz Zikri, bermula pasal yang pertama pada menyatakan zikir dan kemuliaannya. Firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha zikran katsira. Artinya, hai orang yang percaya, mereka itu akan Allah Ta'ala, sebut oleh kamu akan Allah Ta'ala akan sebutan yang banyak. Tuntung sudah kita mempelajari 10 akhlak-akhlak nang baik, akhlak-akhlak nang mulia. Dimulai dengan tobat nomor 1 dan diakhiri dengan zikrul maut. Itu nang nomor 10-nya, tuntung. Nah, lalu kalau urutan di dalam amaliyahnya tah nang bujurnya, pertama dahulu di hati kita itu dibersihkan daripada akhlak tercela. Nah, imba itu dihiasi dengan akhlak nang terpuji. Nah, imba sudah 2 macam itu hanyar diisi lawan zikrullah. Nah, sabujurannya itu terjadi kenapa? Maka sambungannya itu zikrullah. Dan bahkan namun hendak lebih lengkap lagi, itu dimulai dahulu dengan membersihkan dosa-dosa zahir anggota 7. Nah, nimba itu diisi lawan ibadat zahir, hanyar hati pulang berpindah ke dalam, dibuangi akhlak nang jahat nang 10. Nah, nang dimulai daripada syarahut ta'am, syarahul kalam. Nah, sampai nimba itu hanyar dihiasi, hanyar ditutup atau diisi. Jadi tujuan daripada seluruhnya itu nang membuangi maksiat zahir dan maksiat batin, menggawi taat zahir dan taat batin. Nah, itu supaya kita itu, hati kita itu kawat diisi dengan zikrullah. Dan karena zikrullah itu adalah perumpamaannya itu adalah baparak lawan Allah. Dan dengan jalan zikir tadi dah. Inya orang nang berzikir itu hukumnya baparak lawan Allah. Ujar Allah, ana jalisu man zakarani. Aku adalah teman duduk orang yang berzikir kepada aku. Nah, nang baparak lawan Allah ini itu 2 macam tuh nang syaratnya tuh. Pertama bersih dahulu, kemudian dihiasi. Dan bandingan kayak kita hendak baparak lawan raja kayak itu tuh. Jadi mandi beberasi itu berpakaian nang rapi, harum-haruman dan sebagainya. Nah, bila sudah apalagi tujuannya gesan apa? Ya gesan baparak tadi. Bilanya sudah baparak, kayaknya diterima lah oleh raja tadi. Nah, lalu tinggal menerima pemberian aja lagi dah daripada raja, kayak itulah lawan Allah. Nah, lalu di sini adab baparak lawan raja tadi. Nah, kayak itulah cara berzikir pulang nang bujurnya, adab menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, dan nang terutama ini di dalam hati. Nah, nang ianya kan zikirnya di hati karena memang Allah Taala itu kada bertambat. Lalu nang pertama di sini kita memulai dengan Al-Faslul Awal fi Fadilatiz Zikir. Nah, di dalam fadilat atau keutamaan zikir ini yang pertama yaitu ayat Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha zikran katsira. Ini ayat yang disebutkan oleh pengarang. Wahai orang-orang yang beriman, itu itulah terjemahnya bahasa Indonesia. Uzkurullah, berzikirlah kalian kepada Allah. Zikran katsira, dengan zikir nang banyak. Jadi zikir itu dulu itu perintah daripada Allah. Itu sebutin dulu telah uzkurullah tah. Nang diperintah nih ya ayyuhalladzina amanu, orang nang beriman. Dan cuma maksudnya nang beriman tadi nang sampurnanya itu adalah nang tahliyah sudah, tadi tahliyah sudah, tadi napam lagi pada berzikirnya. Nah, ada kita nih sambil membuangi nang jahat, sambil membuangi mengisi nang baik-baik tadi telah dan sambil berzikir. Nanti perintah kita berzikir kepada Allah itu sebutin. Jadi ketika kita berzikir itu berarti melaksanakan perintah Allah. Orang berzikir itu bukan gawian bid'ah. Ini gawian
agama ngarnya perintah syariat bujur-bujur, dalilnya jelas di Quran disuruh kita berzikir. Kemudian yang kedua, di situ disebutkan bahwa zikirnya itu pulang nang disuruh oleh Allah zikran katsira. Zikirnya itu nang banyak. Dan banyak itu bisa dari segi jumlahnya, bisa juga dari segi waktunya. Artinya banyak jumlahnya dasar angkanya tadi bang banyak dah. An waktunya itu bahasa kita rancak kayak dah. An besukan kemarian siang malam kayak itu arti zikran katsira. Kalau kita memperhatikan di dalam Al-Quran lah, ayat-ayat Quran lah, itu diantara ibadah mungkin satu-satunya nang disuruh banyak. Walaupun secara umum ibadah tuh bagus saja banyak, baca Quran banyak bagus, sembahyang banyak bagus, puasa banyak bagus saja, itu bersedekah banyak bagus. Tetapi nang ditekanakan oleh Allah tuh disuruh banyak kata-kata kasir, kasira itu zikir. Jadi yang diperhatikan tuh adalah ayatnya, bacalah Al-Quran dengan banyak. Ada perintah warattilil Qur'ana tartila, ada perintah aqimus shalah, ada perintah wa anfiqu mimma razaqnakum, bernapakah, bersedekah, macam-macam itu ada. Cuma kadang-kadang nang baputing kasiran natana. Jangan nang salatan kasiratan, kadang atau sauman kasiran, kadang kata. Tetapi ketika uzkurullah zikran kasiran. Nah, pada situ ya tadi supaya kita memperhatikan nah ini perlu dibanyaki. Berzikir kepada Allah itu perlu sebanyak-banyaknya. Kayak itu aja. Wayah apa aja, di mana aja. Nah, kayak itu. Bahkan kadang awal lagi pak angka berapa kali aja ada berhitung lagi. Kayak itu dengaran banyak tadi tah, sebanyak-banyaknya. Nah, itu perintah dan itu diperintah oleh Allah. Nah, cuma karena kita akan memahami bahwa zikir itu ada nang di lidah dan ini nang mungkin terbatas. Dan ada nang di hati, nah ini nang bisa sebanyak-banyaknya tadi tah. Jadi banyaknya di lidah itu terbatas, mungkin ada nang 1.000 sehari, ada nang 10.000 sehari kayak itu tah. Nah, tetapi nang di hati itu nang kadeba angka lagi dan kadeba waktu lagi, dan sampai di tempat-tempat dan waktu-waktu. Nah misalnya nang dilarang bacaan di muntong, itu tetap di hati kada pernah ada larangan. Nah disitulah tadi bedanya lawan nang lain dah. Ada nang lain kalau sambahyang ada wayahnya kada boleh sambahyang waktu tahrim misalnya atau bibinian haid misalnya ya lah baca Quran ada wayahnya kada boleh seperti junub misalnya tah. Bahkan bersedekah ada wayahnya kada bagus. Seperti ada hutang misalnya bagus menahuri hutang dahulu wajib atau bini anak belum dinafkahi nafkahi anak bini dahulu anyar bersedekah kayak itu tah. Adapun nang ini pang wayah apa aja. Dan sampai di dalam kamar mandi, di WC, sambil bahira sekalipun, tetap dituntut hati kita jangan lupa lawan Allah. Sampai waktu berkumpul berdua laki bini sekalipun, tetap seharusnya hati ingat lawan Allah. Dan jadi disinilah pentingnya mengingatkan Allah. Dan ini seakan-akan tadi kita memahami pembicaraan dari awal, seakan-akan inilah tujuan dari segala-galanya. Hati kita nih penghabisannya, gasan apa? Gasan diisi lawan mengingat Allah. Itu terakhir sudah pilihnya sampai ke situ, habisam sudah tinggal mahadang aja lagi, kayaknya mahadang apa-apa pemberian Allah. Jaka kayak kita lawan raja tadi tuh mandi sudah, berhias sudah, berbaju nang bagus sudah, berminyak harum sudah, bersurul sudah macam-macam dan datang sudah menghadap lawan raja, duduk lagi di situ tah, bereneh di situ, jangan kemana-mana lagi. Rajanya kasih sayang, rajanya sugih kada babatas dan inya kada mahajatakan lawan hartanya itu, inya maha kaya daripada sekalian alam. Nah, dan inya menunggu-nunggu kedatangan kita hendak memberi macam-macam pemberiannya. Itu aja lagi tak. Makanya ada di dalam sebuah hadis qudsi, man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu aktsara mimma uqti as-sa'ilina atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa sibuk berzikir dengan aku, tidak sempat meminta apa-apa kepada aku. Artinya berdoa gin kada kaubar, bepipinta kada kaubar, kada terperhatiakan lagi napa-apa hajatku, napa-apa keperluan kada, yang penting berzikir terus. Akan aku beri lebih banyak daripada aku memberi orang-orang yang berdoa kepada aku. Kan ada yang berdoa meminta banyak, ada parlo hanyar datang kayak itu ke anu raja, hanyar bapak pada diberi raja sudah berjanji pang, ud'uni astajib lakum, diberinya aja.
Cuma nang terus menerus berilang tanpa meminta apa-apa diberi Allah lebih daripada orang nang datang bahano-hano wayah ada hajat aja. Nah, jadi mana kita hakunnya? Hakun nang diberi sekadar permintaan kita diberi lebih daripada nang diminta orang-orang nang meminta lah. Nyata benar kita aturannya menghendaki pemberian Allah itu sebanyak-banyaknya walau kita kada meminta tetapi diberi Allah lebih daripada orang nang meminta, itu kehendak kita. Nah, jalannya itu adalah kada lain ini nama amalkan ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira. Dimuntong di hati, dimuntong di hati. Itu aja lah kita sebanyak-banyaknya. Nah, cuma ini kan kayaknya praktiknya nang ngalih nah. Penyakit nang paling berat di dalam kita tuh di dalam mengamalkan ini ada satu penyakit nang disebut dengan goflah. Jadi goflah itu adalah penyakit nang luar biasa. Keras penyakitnya, obatnya ngalih benar. Nah, arti goflah lupa. Pengalumpanan kita nah. Di hati itu satu mat kau mengingatkan Allah itu mengalamun pulang sedikit kada ingat lagi tuh kena nyerta bulik pulang, itulah kenyataannya. Cuma yakin aja kalau kita menganggap itu penyakit, yakin bahwa setiap penyakit ada obatnya. Dan cuma kada mesti harus langsung sembuh makan obat dah. Cuma insyaallah apabila kita sungguh-sungguh ada nang setahun pengobatan, ada nang 6 bulan, ada nang 9 bulan, ada nang 5 tahun pengobatan dah. Aku ini biasa berobat penyakit paru-paru biasa bahari 6 bulan berobat. Banyak sudah 6 bulan diperiksa, soalnya masih ada lagi ya tambah 3 bulan. 3 jadi 9 bulan, masih ada 9 bulan hanyar bersih. Begitu ada pulang penyakit asma. Berobat 5 tahun pengobatan dah. Hanyar tuntung. Pertama seminggu sekali bersuntik, ibu itu kan seminggu hanya sekali pulang bersuntik, ibu itu setengah bulan karena sekali pulang, ibu itu sebulan, ibu itu 2 bulan terus saja sampai ibu nang sudah tahun ketiga setengah itu karena tengah 2 tahun lagi datangi aku kan ingat lagi kalau lewasan jadi kada tuntung. Cuma ada lagi program mau itu tah. Jangan ini kisah perbandingan benar aja tuh, maksudnya tuh jangan kita marah sudah juga aku seminggu jangan ada apa-apa lagi seminggu tuh hanyar marayun aja kan belum tuntung lagi. Nah, jadi memang lawas kayak itu tuh programnya nah. Nang sampai kita bujur ahlu zikir tah, imbanya sudah ahlu zikir tuh lalu merasakan nangaran pemberian Allah Ta'ala tadi itu dasar lebih daripada orang nang minta. Seorang kada minta diberi Allah banyak pada orang nang minta kayak itu tah. Macam-macam tuh dunianya akhiratnya kayak itu tah merasakan dasar bujur tah. Ini nyata benar bang, Allah Ta'ala kada betah berdusta, Nabi kada betah berdusta juga ya Allah, cuma tinggal kitanya lagi nah. Namun sudah dipadahkan Allah kayak itu toh hadis qudsi Nabi nang tukang sampaikan pulang sama-sama kada ada nang berdustanya tak. Namanya kita kada dapat juga berarti kita benar ya lagi nang kada sabar nih mah menjalani prosesnya nah. Jadi sabuting dulu tadi ayat telah nang di awal-awal nih. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha dzikran katsira. Isinya tadi perintah kepada kita supaya kita berzikir kepada Allah sebanyak-banyaknya. Baik di muntong atau di hati. Bahkan namanya kita hendak membicarakan masalah di muntong di hati inilah di antara ilmu nang penting untuk diketahui. Nang sebenarnya nang dikehendaki itu nang di hati. Bukan nang di muntong. Karena arti zikir itu memang berzikir itu nang arti sebenarnya itu mengingat. Walaupun boleh diartikan menyebut. Tetapi biasanya nangaran menyebut lawan mengingat itu kada berpisah. Biasanya kaita ketika kita menyebut nama seseorang itu karena kita ingat lawan orang itu. Itu kalau lah menyambat kita berkisah misalnya tuh si anu kayak apa keadaannya aja kita. Itu kan berarti di hati kita ingat lawan orang itu tah. Jadi nang iyanya tuh nang dimuntongan nang di hati kah? Nang iyanya nang di hati. Kenapa nah? Karena boleh jadi seseorang menyebut kalau sudah lawan nama Allah tetapi hatinya lengah daripada Allah, itu jauh lebih kecil, lebih ringan daripada orang nang ingat lawan Allah walau muntungnya kada menyebut nama Allah kayak itu. Jadi nang pertama dulu perlu dipahami nang iyanya kayaknya nang ya ayyuhallazina amanu zkurullaha dzikran katsira, itu nang iyanya kayak itu hati. Cuma bukan satu-satunya hati kada muntung boleh aja juga kayak itu. Nah lalu dari situlah
ada istilah zikrul lisan, ada istilah zikrul qalbi. Ada zikir muntong, ada zikir hati. Nang memang jakanya kawat tadi ini seimbang aja, jadi muntong rajin bacaan hati ingat lawan Allah. Nah kayaknya tapinya di dalam praktek kayaknya di dalam prakteknya nih bila kita nih hendak mulai mengamalkan ini, nah, ternyata lebih mudah zikrul lisan daripada zikrul qalbi. Artinya kalau kita misalnya hendak membaca 100 itu kawa aja, nang penting amunnya belum sampai sakuliling tasbih jangan bemendak. Dan berat pang kadang-kadang asa muyak sudah kayak itu, nah cuma terus akan aja tuntung aja. Tetapi memaksa hati kita mulai hitungan angka 1 sampai angka 100 jangan lain daripada Allah, itu nang sulit. Apalagi sudah sampai 1000, makin ngalih lagi tak. Nang 100 saja tak ngalih benar, apalagi 1000, apalagi sudah sampai 10.000, makin ngalih lagi. Dan jadi kesimpulannya aja, nang lebih berat itu adalah nang di hati. Dan padahal nang dituju, nang dikehendaki, nang di hati. Nah, lalu nang perlu juga pulang dipahami di sini bahwa fungsinya zikrul lisan nang dimontong itu karena untuk membantu melancarkan nang di hati ini. Nah, jadi maksudnya kayak itu bilainya kita nih merasakan ngalih benar mengatakan Allah kayak itu hati kita tah jawabannya latihannya itu banyak dimontong dahulu. Nah kayak itu tah insyaallah bilainya rancak dimontong kayaknya tak banyak. Jadi kalau model kisah-kisahan benar aja penting lah. Asalnya nah orang berzikir 100 cuma kalau 10 aja ingat lawan Allah, 90-nya belaluan tak lain aja. Ada apa-apa tarusakan aja alhamdulillah kalau dimuntung 100 di hati 10 kan lumayan sudah kayak itu aja tak. Nah tetapi apabila ini sudah ditarusakan isok kayak itu pulang kayaknya satu saat tuh tanpa disadari itu kawa 20 di hati diguntung tetap 100. Itu meningkat ngarannya sudah. Jadi napa maksudnya nang dimuntung nang rutin 100 hari itu meningkatakan nang di dalam hati kita nang asalnya kawa 10 jadi 15 dari jadi 20 dan diharapkan sampai kayaknya jadi 100. Tetapi itu mungkin memerlukan proses waktu yang panjang. Makanya di situ pentingnya yang disebut dengan istiqomah. Dan walau sedikit tapi istiqomah lebih baik daripada banyak tapi kada istiqomah kayak itu tak. Dan karena kerasaan di dalam hati tak. Bahkan yang dituju sama sekali walau muntung kita ampih kena berzikir hati itu kada mau lupa lagi lawan Allah. Nah itu hasil daripada nang ini tadi. Jadi amun kita susun lah, amunnya kita susun susunannya ada pertamanya zikrul lisan aja hatinya lupa. Jadi itu artinya zikrul lisan atau menyandak lawan bahasa Arab juga ma'al qoflah. Nah, artinya zikir dimuntung tetapi hati lupa. Itu artinya zikrul lisan ma'al qoflah. Tetapi apabila ini lawas diharapkan itu zikrul lisan ma'al qalbi itu sejajar seimbang. Nah imba itu hanya zikir qalbi aja. Nah itu tak iya nang kada jadi masalah lagi napa apa kan nang dipandirnya, napa apa kan nang dilihatnya, napa apa kan nang digawinya tuh orang nang kayak itu hatinya tuh kada mau lupa lagi lawan Allah kayak itu. Nah itu nang dikehendaki kita. Ilmunya ada aja kayak itu tadi dah. Artinya amun kita tuh secara ilmu tahu aja jak belajar sifat 20 tuh wujud misalnya tuh napa aja nang dilihat ulahan Allah. Aturannya ingat lawan nang tukang ulah kan gitu. Itu secara ilmu tuh cuma tanpa menjalani jalan nang rajin di zikrul lisan tuh itu sampai di ilmu aja gurunya kan kata kawajo amalkan. Nang melajari wujud tuh banyak ingat Allah jauh dari si guru nih nang melajari sifat 20 tuh melihat napa aja ulahan Allah jangan kada ingat lawan nang tukang ulah itu nyaman menyambat. Amun kada tahu tahapan-tahapannya dan kada mau manggawi pulang tahu benar aja nih kada menjalani tetap aja hati kita tuh isinya lain Allah. Tetapi amunnya kita paham ilmu ini ya amalkan tadi barang aja sedikit ya misal nang 166 jika kita misal tarikat samania nih diamalkan saben hari cuma usahakan di waktu nang 166 tadi jaga hati kita jangan kalahin gitu. Cuma misal ada kawa juga tadi lapas ya syukuri nang kawanya tapi kena isok terus dan jangan pernah putus asa nya diantaranya kena syaitan tuh nang katuju bener memutus asa kita ujar syaitan nah seminggu sudah ikam tetap aja kalau lupa ampe nah kayak itu akun kayaknya berniat aku nih sampai mati kada nak ampe habisnya seandainya kayak ini terus sudah aku ridha aja nang penting Tuhan tahu aku sudah berjuang. Nah kayak itu hendak juga hilang kayak itu tuh ya kalau lah walaupun kata kawa masuk misalnya kata kawa ranai di dalam tuh tak keluar pulang nyeliar benar lagi hati kita nah nyenang arti
liar tuh kan lawanannya tuh patuh, ya kalau lah ranai, tenang. Itu nang sudah alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Nah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Jadi itu tuh tenang, hati rami sudah lawan zikrullah. Itu amun jadi ngarani hati tadi sama aja ya kalbun ngarannya tah. Tapi bisa juga amun dipandang kepada nafsunya sama aja bendanya itu juga tuh. Iya nang disebut an-nafsul mutmainnah ngarannya. Itu nyaman benar tuh nang dikehendaki kayak itu. Kalau kita waktu mati tuh ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Itu nang kita tuju tuh. Nah lalu ayat nang kedua. Dan firman Allah Ta'ala fazkuruni azkurkum. Artinya maka sebut oleh kamu akan aku, maka menyebut aku akan kamu. Jadi di sini pulang nela tambahan ilmu, pulang nela sama aja fazkuruni itu sama aja lawan uzkurullah tah diperintah isim apa ngarannya fi'ilnya sama aja fi'il amar ngaranna perintah berzikirlah kepada aku. Dan akunya tuh siapa? Ya Allah juga sudah dah. Jadi sama aja lawan uzkurullah. Tetapi di sini disebutkan ada balasan daripada zikrullah itu. Ada nang tadahulu itu cuma diperintah berzikir sebanyak-banyaknya. Kayak itu aja dah. Nah apa hasilnya? Ada tak kisah lagi dah. Ada nang kedua nih ada hasilnya. Sabuting daripada hasil zikir itu disebut oleh Allah yaitu jawab daripada amar ngarannya. Nah azkurukum itu jawabul amar. Hasil daripada amarnya itu tadi perintah tadi dah. Nah, jadi amannya di dalam bahasa Melayu itu biasanya niscaya ya. Nah, kayak itu. Berzikirlah kamu kepada aku. Niscaya aku akan berzikir kepada kamu. Nah, ini pula. Jadi ada ngarannya zikir hamba kepada Allah. Ya si hamba tadi nang mengingatkan Allah dah. Itu dibalas pulang dengan zikir Allah kepada hamba. Nah, ini nang tangalih memahami ya kalau lah. Namun zikir hamba kepada Allah, paham aja sudah kita dah. Dan seperti si hamba tadi dimontong membaca la ilaha illallah di hati mengingatkan tidak ada Tuhan kecuali Allah misalnya, atau dimontong membaca subhanallah di hati mengingatkan Allah maha suci kadada baisian sifat kekurangan ya Allah, atau dimontong baca Allahu akbar di hati ingat bahwa Allah itu maha besar, nang lain ini makhluknya kecil kadada nang besar kayak Allah. Nah, itu biasa itu zikir hamba kepada Allah. Tetapi zikir Allah kepada hamba itu memang sulit bagi kita memaham karena nang jelas dahulu tulah nang parlo sebagai dasar akidah kita Allah itu balayin lawan makhluk segala-galanya. Kayak itu aja dulu tah. Allah Ta'ala balayin lawan makhluk dari segala segi. Habis saya sudah karena kita yakin Allah Ta'ala itu mukhalafatuhu lil hawadis. Kita yakin Allah Ta'ala itu laisa kamislihi syai'un. Nah itu dahulu tak. Jadi untuk memahami nang kayak apa aja zikir Allah kepada hamba itu sama ngalihnya lawan memahami kayak apa kalam Allah nang kada berhuruf kada bersuara. Itu satu-satunya jalan amun kada dibukakan hijab kada kawa kita. Nah, jadi bilanya sudah di luar daripada kemampuan akal pikiran kita, disinilah fungsinya iman. Lah fungsinya iman tuh artinya apa nah? Arti iman tuh kita nang penting percaya aja tetapi kada tahu kayak apa kaifiatnya. Kayak apa caranya, kayak apa bentuknya, kayak itu aja dahulu ta. Cuma nang jelas nang kita yakini bahwa zikir Allah kepada hamba itu jauh lebih hebat daripada zikir hamba kepada Allah. Zikir hamba itu boleh jadi di badan hampir-hampir kada ada artinya. Nang ianya itu zikir Allah. Kan makanya nang kita harap pun nang dari Allah kepada kita. Kalau pemberian Allah, jawaban Allah itu amun dari kita nggak ada. Kita ini sekadar meminta, sekadar memuji, sekadar pujian kita tuh kada sampai kepada kebesaran Allah. Kan zikir kita itu kada sempurna sebagaimana nang seharusnya nang dituntut zikir kepada Allah. Tetapi balasan daripada Allah ini nang tasarah Allah Ta'ala tadi hakikatnya kita kada tahu. Dan jadi di situ jadi lang dikehendaki daripada ayat ini nang ianya tah bahwa zikir kita kepada Allah itu kada pernah sia-sia.
Itu dulu tak. Zikir kita kepada Allah itu kada pernah sia-sia, tetapi akan dibalas oleh Allah dengan zikrullah. Walaupun kita tadi belum kawal lagi memahami itu nang kayak apa ngaran zikrullah, tetapi Allah sendiri di dalam ayat yang lain itu ada memandangkan wala zikrullahi akbar. Zikir Allah itu jauh lebih besar. Itu maksudnya salah satu tafsirnya tuh, zikrullah terhadap hamba itu jauh lebih besar daripada zikir hamba terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jika kita nih lah model kayak lawan orang sugih nih behilang lalu membawakan pisang sasikat. Nah, kata artinya kalau lah, oh terima kasih benar ya orang sugih ikam memberi aku pisang sasikat. Aku nih kata kau membalas apa-apa nak kecuali nang dikadut nih aja nah. Sekalinya duit bakabat. Samiliar misalnya aja tuh lah, misal napa artinya pisang sasikat lawan duit samiliar? Itu perbandingan benar aja tuh, insya Allah tuh Allah zikir kita dalam zikir Allah tuh perselisihannya tuh lebih daripada itu. Amun kita tuh di dunia ada biasa bertemuan ini di alam khayal aja bertemuan, kita memberi seseorang pisang sasikat diberinya samiliar, itu paling-paling ada di dalam mimpi, di dalam kenyataan kadada. Tetapi kalau lawan Allah ini bukan mimpi, lebih daripada samiliar tuh berian Allah dengan kita berzikir. Cuma makanya dunia ini terlalu sempit untuk mendapatkan balasan daripada Allah ta. Jadi mendengaran azkurkum itu kayak itu, nah supaya ini ulah hendak memandahkan menjelaskan azkurkum itu ada gampang-gampang kayak itu, jangan dianggap enteng kayak itu aja tah. Ini luar biasa. Jadi bagi orang nang beriman dan nang paham mana ini memberi semangat luar biasa untuk mengamalkan nang azkuruninya itu nah, karena azkurukumnya ini kata kau dikisahkan. Amun misal itulah supaya lebih memahami, jadilah mendekatakan paham gitu telah ngarannya nih. Jadi lalu diambil perumpamaan padahal Allah kada kayak itu pang ya, kalau kada ada perumpamaannya kalau Allah nah. Cuma kita tadi misalkan kayak raja tadi toka kayak itu lagi tah supaya kita nyaman memaham gitu nah. Mendekatakan paham ngarannya misal nah. Amun nang kayak kita nih lah memandir. Cuma memandir tuh nung baik-baik aja bang, memuji-muji isinya lawan presiden. Kita berpandir luar biasa aja kita presiden kita ini macam-macam. Itu wajar, rakyat toh memuji-muji presidennya. Tetapi kalau sampai di mantri-mantri nang batatai presiden toh rajin benar mendengar presiden memandir-mandir kita. Kahihimungan aku ujar presiden beisian rakyat si Ano, orangnya dia Ano, luar baiknya orangnya. Sampai mantri-mantri itu tahu. Sampai ketika kita terdapat menteri, ikam menang banget si Ano, ai SBY rencak benar memandir ikam aja. Napa rasanya kita nah? Napa rasanya kita? Oh berarti aku ini hebat modelnya tuh itu. Ini contoh benar kita supaya nyaman arti bedanya zikir hamba lawan zikir Allah tah. Amun kita memandir SBY-nya kan tahu ada apa-apa tah. Biasa aja. Itu misal orang besar tadi tuh ada istilahnya rakyat jelata, ada istilahnya presiden yang kalau nang puncak tah. Kayak itu aja. Contoh nang lain lagi misalnya amun ada napa lagi lah kisah ya bibinian lalakian aja pulang nih lah. Amun di satu sekolahan kami misalnya adalah atau di kampus orang kuliah adalah atau di kampung aja dah ada bibinian nong paling top lah bunga desa sudah adalah itu amun pemuda-pemuda tuh memandir si bunga desa tadi itu wajar aja sudah di mana-mana hingga bepandir anak pembakal tadi aja nong dipandir itu wajar aja. Nah nang ajaib itu si gadis jenena maka katujuh benar memandir utuh nang buta huruf nang gawian ngambil upah menabas itu nah nang inya sendiri tuh mahayal tuh kada wani mahayal aja kada wani cagar babi ini anak pembakal nah artinya banyak bener anak nang sugih-sugih di kampung nah orang nang bedahi-dahi aku ini bedahi sedikit bener dahi lalu nang ini nang luar atau perbandingan derajat modelnya seorang sudah bungul benar ya kalau lah susah pulang nggak itu tak uyuhan aja pulang batukan nang kurap sangkadin sudahnya lalu nang hebat ini kayak apa rasanya kayak itu nah
Sekalinya inya memandir tuh dengan kecintaan gitu nah. Si anu tuh artinya aku katuju kayak itu rakyat nang bagus kayak itu pemuda idaman seharusnya. Cuma bibinian wah ininya kada maniat tak tipu lawan zahirnya aja. Ini nang berkepribadian nang sesungguhnya ya nang kayak si utuh itu nang bibit nang baik bah imongnya doang. Tak duduk doang utuh mendengar nang itu tak. Artinya nang bertanggung jawab ya kalau lah nang baik hati tadi tuh nya lawan binatang aja disayanginya nya mengasihi kayak itu lawan kuitannya nya bakti aja coba nya kamu sikit rajin mengaji saben hari Sabtu ujarnya kayak itu tuh mbah beram si utuh kayak itu tuh kisahnya Al-Quruni Al-Qurkum Allah Ta'ala tuh menyebut si hamba Allah Ta'ala tadi berzikir walaupun sekali lagi tuh zikirnya Allah kita kada tahu cuma ini perbandingan aja ta nang ianya nih supaya memberi semangat lawan kita nya sudah bahano mana fazkuruni azkurkum ya Allah ya tuh kada hiran-hiran juga inya kada tahu besarnya azkurkum tuh nah jangannya tahu dibukakan gitu dilihatkan nang kayak apa azkurkum nang sebenarnya cuma kayaknya dibukakan kan di akhirat kalau lah atau di dunia ini bagi orang-orang nang wali-wali Allah nang tak buka hijab ngaranna ta anyar kawa memahami bujur-bujur ta cuma kita ini nang kayak orang buta jangan tuh lah percaya lawan nang melihat bahwa ini memang luar biasa Tuhan ada lagi wala zikrullah ya akbarnya zikrullah tuh kata kau lagi inya jelas kalau orang besar kayak itu orang besar itu sesuatu itu kada mau dianggapnya besar kecuali benar-benar besar kayak itu pulang lah orang besar itu kada pernah menganggap sesuatu itu besar kecuali memang benar-benar besar. Pahamlah? Artinya bagi orang kecil tuh itu sudah dianggap besar, tetapi bagi orang besar itu masih kecil lagi karena ukuran besar baginya lain pulang. Contoh aja tuh lah, kalau memang misalnya kalau kita orang susah kayak itu tuh lah berisian 100.000 itu dianggap banyak. Karenanya biasa jarang-jarang mendapat duit 100.000, tetapi bagi orang-orang miliuner misalnya inya kada ada artinya 100.000 itu inya mungkin nang dianggapnya besar itu ngarannya gin miliuner amun kada 1 miliar kada banyak jadi 1 juta aja dianggapnya kecil lagi kayak itu tuh 100 juta aja masih dianggapnya enteng aja itu kayak itu nah sekarang nang maha besar itu Allah. Ketika Allah memadahkan sesuatu itu besar, itu kada perlu lagi kita memikirkan di luar kemampuan akal kita. Hakikatnya hampir saya kayak itu ta. Jadi amun sudah wala zikrullahi akbar, kada usah dipikirkan kayak apa kada main otaknya, hampir saja sudah ta. Nah, amunnya sudah percaya nang kayak itu, lalu masih kada bersemangat aja lagi lah, masih kuliah aja lagi. Di mana anak iman? Kan kita ini orang beriman, kalau ini orang percaya. Nah, jadi ini gasan mendorong kita benar aja nah, memberi semangat, motivasi supaya kita rajin kena untuk berzikir kepada Allah. Disuruh Allah sudah, Allah menyuruh banyak pulang. Amunnya banyak, zikir Allah kepada kita bang banyak juga. Cuma boleh aja bang anak diartiakan zikrullah kepada hamba itu jadi pahala. Ya itu bagian daripada tafsir benar aja toh bagian daripada tafsir sekali berzikir sekian pahalanya. Sekali berzikir itu arti zikrullah kepada hamba. Ya itu bujur aja juga. Tetapi kada sesempit itu tuh jauh lebih luas lagi. Cuma orang nama memadakan pahala bujur aja juga. Jadi kalau kita misal mengartiakan pahala, atau kita artiakan jawaban dari Allah, bujur aja tah. Jadi kan nangaran zikir pulang telahnya kan mesti la ilaha illallah aja. Nah apa aja bacaan nang berpahala kan zikir kayak itu pulang telahnya supaya dasar dulu ilmu dasarnya dulu nah. Walaupun kena afdalu zikri itu la ilaha illallah. Nang paling afdal daripada seluruh bacaan itu la ilaha illallah. Itu Nabi sudah memadahkan afdalu zikri la ilaha illallah, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Karena itu sudah dari Nabi kada perlu dirubah-rubah lagi, jangan ada memadahkan ada nang lain nang hebat lagi. Nabi sudah madahan itu hebatnya. Tetapi seluruh bacaan-bacaan zikir. Jadi lalu misalnya lah kita mengambil contoh misalnya aja di antara amannya sudah definisinya kayak itu tadi toh bacaan salah satu daripada zikir itu salawat. Jadi salawat itu zikir juga sabujurannya kayak itu kalau lah karena bacaan juga bang. Nah lalu misalnya kita ambil ujar Nabi
Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyra. Ada kalau hadis itu barang siapa bersalawat sekali kepada aku, maka Allah akan menurunkan 10 rahmat kepadanya. Ya, nah itu. Nah, jadi boleh tadi amun kita artiakan cuma salah satu daripada tafsirnya aja nang di atas tadi yaitu zikir Allah kepada hamba itu. Nah, seperti ini yaitu dengan memberi 10 rahmat. Dengan sekali inya bersalawat. Jadi sekali inya bersalawat itu zikir hamba kepada Allah dibalas oleh Allah dengan 10 rahmat. Itulah bentuk zikir Allah kepada hamba. Dan cuma itu salah satu benar aja tafsirannya tuh. Lebih luas daripada itu sebenarnya tuh. Lalu nang 10 tadi tuh iya nang ujar kalau kada salah ujar Sayyidina Ali kah sabuting aja dah amun diturunakan ke dunia atau 7 turunan kada habis memakannya. Sabuting rahmat tuh apalagi ke 10-nya, makanya tadi disimpaniakan gesan di surga aja. Karena nang di dunia ini sudah ada aja jatah kita, rajaki sudah ada aja juga. Jadi seluruh pahala tuh ada dijurung di dunia, di akhirat aja kayaknya kada muat. Sekali bersalawat aja tadi 10 rahmat sabuting aja kada habis 7 turunan. Artinya tuh kita makan guring, kada sarana bercari lagi belinya lapar belanja sampai mati. Enak anak kita pulang menyambung sampai nang ke-7, mati nang ke-7, ya tuh bedaya aja lagi. Bunyok bener kalau tuh berapa M-nya bisa kada M lagi tak. Nah, apakah ngarannya ulang TK sudah ada tahu lagi tak. Sapar 10 aja hanya tak. Cocok kalau mana harusnya ada pun nang membaca Allahumma shalli ala Muhammad. Saapa ringannya dah. Haus kada, uyuh kada, saapa tanaga jak model diukur kesehatan tok berapa kalori nang keluar ada sebanding dengan balasan daripada Allah. Nah itu bujur aja juga tuh cuma itu bukan satu-satunya nang ianya di luar daripada kemampuan akal kita. Kan cuma nang itu aja tuh contoh sedikit tuh daripada arti azkurkum sudah luar biasa. Contohnya tadi sabuting rahmat daripada 10 rahmat nang diberi Allah kepada seorang nang membaca sekali salawat nang handap aja Allahumma shalli ala Muhammad. Kayak itu hebatnya, maka pangulir aja lagi lah. Kayak itu nong dikehendakin nah. Ini merajinakan dah. Mudahan mbak ini kita rajin berzikir ya kalau lah. Jangan tapi katuju berpandir lagi pulang dah. Kita nih katuju benar mah mandiri makhluk. Nang 1.000 rupiah kada diberinya. Hakun belawas-lawas sejam 2 jam hakun aja belawan Allah 5 menit aja ngalih benar. Ini memberi motivasi aja nah. Nang di mama itu nafsu itulah kadang nang ulun menyariki siapa-siapa itu nafsu kita barataan nah. Nang kulir benar imbahnya sudah lawan manusia ini kadang-kadang nang berjam-jam tadi malah rokok seorang tunggal bilahan diisapnya. Habisannya pulang aku tadi wadai 2 lah jangan salah jur bejauh tuh kisah di warung 4 paksa menahuri akan pulang ya tuh hakun aja ada lawan Allah sekali Allahumma shalli ala Muhammad kayak itu. Jadi nih supaya kita nih rame lah bakawan lawan Allah bilang sadang-sadang dikukurangi bakawan lawan makhluk bakawan lawan Allah nang dipandiri Allah. Ya memandiri Allah tadi ya bacaan tadi berzikir dan Allah mandangarakan dan menyahuti kayak itu lah bahasa kitanya tuh bila kita tuh mengawani Allah memaraki Allah memandiri Allah Allah beparak lawan kita mandangarakan menyahuti sasahutannya tuh kada kawat dibayangkan. Mau untung akan aja sama dengannya tuh untungnya ada sakira habis gitu. Kan jelas benar sudah nih bahasa kita juga. Dan firman Allah Ta'ala ini nang ketiga ulang nih lah. Fazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Nah ini sama perintahnya tuh ada sudah pengarnya mengandung daripada makna di 2 ayat nang terdahulu tuh ada tah fazkurullaha katsira ya kalau lah jadi tetap isinya fi'il amr juga nah perintah supaya berzikir kepada Allah kemudian katsira supaya banyak. Nah cuma putingnya ini nang balain pulang nih di sini isinya apa la'allakum tuflihun. Nah ini nang balainnya di sini pulang nih. Nah apa pulang nih maksudnya nenek artinya dan sebut oleh kamu akan Allah Ta'ala akan sebutan yang banyak. Mudah-mudahan kamu dapat kemenangan. Nah itu artinya jadi arti la'allakum tuflihun itu terjemahnya bener aja bang lah mudah-mudahan kamu dapat kemenangan. Nah apa maksudnya nah nak bakal lawan siapa aja maka bunyi manang ada la'alla. Nah la'allakum
la'allakum. Iyalah. La'alla itu artinya tadi amun bahasa Melayu bari mudah-mudahan. Ya kalau bahasa orang ini semoga sama aja dah. Tetapi nang perlu dipahami, apabila ada la'alla datang daripada Allah, itu artinya pasti. Jadi la'alla nang mudah-mudahan tuh dari hamba, nang diartian mudah-mudahan aja kita. Mudah-mudahan itu kita nang bisa jadi bisa kada. Karena kita ini kada kuasa. Ya kayak dokter. Nah inilah makan 3 kali sehari, mudah-mudahan waras. Kada kalau kada boleh kalau pasti waras. Seorang kada ini sekadar usaha ikhtiar. Amun Allah bang inya nang maha menyembuhkan pasti itu kada ada masalah bagi Allah. Bahkan amun di padan mudah-mudahan itu berarti memadan Allah lemah. Berarti kayak kita juga berarti kada tantu kawa juga Allah taala. Nah itu kok merusak akidah. Jadi itu nih barataan ahli tafsir mesti kayak itu. Bila la'alla daripada Allah itu pasti. Abdul saja kayak itu. Jangan diartikan sebagaimana ketika kita menaruh la'alla nang datang dari makhluk. Ini Allah nang berucap jangan entah. Nah, jadi perintah Allah kayaknya. Nampak dah? Fazkurullaha katsira. Berzikirlah kalian kepada Allah dengan zikir yang banyak. Itu sudah paham aja tah. Tahu sudah maksudnya. Nah, lalu nang dijanjikan Allah dan ini pasti la'allakum tuflihun, agar kalian menjadi orang yang beruntung. Itu kadang-kadang mendiartikan tuh beruntung. Kalau bahasa bahari mendapatkan kemenangan, ya kayak itu lah. Sekarang napa garang arti beruntung kayak itu aja belum toh. Napa garang arti dapat kemenangan tuh bahasa kitanya aja nenang supaya kita kaum memantah. Itu di dalam definisinya bahasa Arab arti al-falah. Muflihun tuh itu masdarnya tuh al-falah, itu al-fauzu bisa'adatid dunya wal akhirah. Jadi definisi al-falah, al-fauzu bisa'adatid dunya wal akhirah. Artinya mendapatkan keberuntungan itu dengan kebahagiaan dunia dan akhirat. Jadi arti beruntung itu bahagia dunia akhirat. Pasti. Nah, hebatnya di sini. Jadi amunnya kita tuh di dunia nih sial luput artinya tadi tuh walaupun kayaknya jangan dipaham tuh arti kebahagiaan di dunia tuh sugih jangan dipaham kayak itu tuh. Jadi nang siapa garang contohnya nang sudah bahagia di dunia dan di akhirat tuh. Rasulullah itu orang nang bahagia dunia akhirat, wali-wali Allah taala tuh orang di bahagia dunia akhirat walau di dalam kehidupan banyak bala tetapi diberi Allah sabar, lalu sabarnya itu memberi pahala nang banyak. Itu contoh-contoh itu orang nang bahagia. Walhasil orang nang bahagia di dunia itu orang nang kada pernah keluar daripada hukum-hukum Allah. Orang nang terus berada di jalurnya, di belakang jalannya Rasulullah. Itulah orang-orang nang bahagia dunia akhirat. Jangan salah paham karena kalau kada sugih-sugih juga nyalain sugih, Arun sugih, Firaun sugih, tapi itu lain kebahagiaan dunia akhirat ngarannya. Nah, jadi ini sekadar penjelasan tadi. Napa garang arti la'allakum tuflihun, pasti kalian bahagia dunia akhirat. Ini nang disebut beruntung, nang kadang-kadang ditambah betuah pulang. Untung betuah aja. Nah iya nah, al-falah itu definisinya al-fauzu bisa'adatid dunya wal akhirah. Dan pakai la'alla dari Allah tadi pasti. Kalau kita lihat buktinya belum tuh orang-orang nang ahlu zikir bujur-bujur tadi tak siapa nang ahlu zikir ya nabi kayak itu aja wali-wali Allah itu orang-orang nang sudah dasar bujur mulai di dunia mereka mulia di akhirat sampai ke mati aja kuburnya aja dijarai orang terus ya kalau lah kan itu nyata benar tak di akhirat bang kata kau dikisahkan lagi pangkat-pangkat di dunia nih nang kutub abdal macam-macam ini bubuhan ini aja nang berbagi-bagi nang kunci dunia di tangan ini tak. Kan walau mungkin orang yang kada tahu secara zahir melihat banyak benar bala di sandangnya tetapi nya diberi Allah kekuatan menyandang bala tadi dan sabarnya berapa kali lipat daripada itu ridhonya sempurna andainya. Nah, jadi nang ada kebaikan-kebaikan aja lagi. Derajat di surga apa enggak tahu dikisahkan lagi ketinggiannya dah. Dan itulah orang-orang nang beruntung. Berapa ayat sudah? 3 sudah. Mangga 4 ayatnya pulang. Dan firman Allah Ta'ala, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah ala
bizikrillahi tatmainnul qulub. Nah, ini kan sambungan sabujurannya adalah sambungan daripada ayat sebelumnya. Nah, cuma maksudnya aja isinya daripada ayat sebelumnya tuh Allah mengisahkan orang-orang nang beruntung. Nah, orang-orang nang dicintai Allah, nah, nang dikatujui Allah di antara hamba-hambanya tuh sifat-sifatnya adalah, nah kayak di antaranya alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Lalu disebutkan ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Artinya mereka yang percaya ia akan Allah Ta'ala, ia beriman itu percaya. Di sini diartikan wa tatma'innu qulubuhum, dan tetap hati mereka itu dengan menyebut akan Allah. Adalah dengan menyebut akan Allah Ta'ala tetap segala hati mereka itu. Jadi ini kisah tadi tahu orang-orang nang dicintai oleh Allah, nang dipuji-puji oleh Allah, dan sekaligus Allah memuji itu memberitahu kepada kita ini nang patut dicontoh. Nah, jadi isinya sebenarnya perintah juga lawan kita, jadilah kalian orang seperti ini. Nah, jangan nanti. Nang kayak apa? Yaitu orang-orang nang alladzina amanu. Itu sebuting, yaitu orang-orang nang beriman. Nah, sudah anggaplah kita nih orang beriman, paling-paling kita ini menyempurnakan aja lagi iman kita nih. Jadi amun dasar iman itu sudah. Nah, cuma kan iman itu ada nang sempurna. Nah, paling-paling di sini aja lagi meningkatkannya. Nah, lalu nang kedua, sifatnya nang dikatujui Allah tadi kada cukup sekadar beriman bener aja, tetapi wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Tenangnya hati mereka itu dengan zikrullah. Ini ada orang itu nang tenang hatinya itu dengan dunia. Kayak itu itulah tenang hatinya orang itu dengan dunia. Ada orang berisian itik banyak. Misalnya lah, inya dihitungnya, jadi makanya berisian tasbih kisahnya tuh 97. Ada orang kan tasbih 100. Inya jadi cucu betakon kenapa kayak maka pian tasbih 97. Hitungannya inya itik aja sih dan 97-nya. Bilanya saikong masuk bukatek sebuteng. Amunnya kena genap 100 ku tambahi ulang ya sedin 100 bilainya 150 kayaknya kemal lihat ke tasbih panjang lang tangan 200. Jadi amunnya kada tuntung mengatik tasbih sakuliling nih kada marga berzikir bang, artinya kada genap lagi itik masuk kada kawa guring. Kan bilainya sudah langgap 97 hanya alhamdulillah penutupnya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. 3 kali alhamdulillah. Genap 197-nya itik aja. Itu ngaruhnya tenang hati dengan dunia. Macam-macam orang dah. Nah, itu contoh sabuting benar aja tuh ada dilihat anak lengkap sudah ya Allah atau hutang punah sudah macam-macam nah. Iya ada duit banyak sudah hanya ranai. Banyak anak kakak itu bahkan kita secara umum kakak itu pangade bilainya dunia nang kita harapkan tercapai sudah tenang hati kita. Cuma hasilnya apa itu ketenangan nang kada kenapa ya? Kada awet lah kayak itu kada awet. Karena ada pulang kegelisahan itu artinya ketenangan dunia itu sebenarnya palsu. Kebahagiaan dunia itu palsu. Nang kada mau tuntung. Asalnya apabila inya sudah genap 97 nyaman guring. Tetapi kayaknya bertambah 100 200 misalnya ambeh hilang nang 97 guring. Wah ini 200 kan belum kawa guring lagi. Kenapa Karena mana lagi 100-nya nya 300 sudah besian. Jadi adalah nang aslinya bujur tuh kada Jadi sabujurannya, nah lalu di sini nang dikehendaki itu supaya nang kita tenang hati itu lawan Allah. Bila sudah lawan Allah ingat hati tuh, nang lain tuh kada kagenangan lagi, itulah kenikmatan. Itu nang dikehendaki ini orang nang dipuji Allah, kayak itu maksudnya Jadi orang nang dikatujui Allah, nang dicintai Allah, itu pertama orang beriman. Lalu dituntut daripada orang beriman tuh syarat nang kedua wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Jangan dengan zikir nang lain. Jangan mengatakan nang ianya bila ianya sudah berzikir lawan Allah hanya tenang hati.
Karena sabuljurannya memang nang lain-lain itu cuma ada asli, tadi tuh ada asli. Jadi ulun bisa memberi perumpamaan tuh macam-macam, adalah macam-macam perumpamaan. Cuma salah satunya aja adalah salah satu perumpamaan tentang ulun rajin memberi supaya nyaman memaham tadi dah. Jadi ulun kayak parut kita nih, parut nih. Itu tak biasa, sudah parut orang Indonesia lah secara umum tuh itu tak biasa makanan pokoknya itu nasi. Ya kalau lah kita nih tak biasa makanan pokok kita nasi. Jadi amannya kita sudah makan nasi, anggap 2 piring misalnya tah ranai parut kita lagi lapar tuh geruruk ya kalau lah itu ngarannya gelisah parut isi lawan nasi tadi 2 piring ranai yang melaluan tas under aja berkipas di mual lawang betapi aja kada bisa lawar saling nyamanan ranai ngarnya itu jakano tatmainul parut. Nah cuma amun misalnya kita isi lawan nang lain bang, anggap misal makan karupok, bunyok makan karupok, atau bahkan kita bawa minum banyu aja banyak-banyak kayak itu tah. Mungkin ranai juga, tapi ranainya 1 mat. Itu kan geruruk pulang, itu nukar pulang wadai mare sabungkos habis kanyang juga pulang, cuma kayaknya geruruk pulang. Kenapa? Nah karena memang itu bukan makanan pokoknya. Inya nang rana itu imbata dapat nasi hanya rana. Kayak itulah perbandingan hati kita nang manusia nih mencari supaya kedamaian, ketenangan, lalu dikira harta, dicari harta. Ada nang mengira dengan pangkat, dicari pangkat. Ada nang masih bujang dikira amunnya sudah dapat bibinian nang dicintai. Lalu dapat sudah berumah tangga beranak. Kenapa? Pusing ujar anu bahari siapa di TV ada nang PG melatih. Nah kalau pusing, ya sekalinya, nah di mana kebahagiaan tadi? Inya salah mencari kebahagiaan. Makanya orang beriman itu dikehendaki Allah tenangnya hatinya itu bukan lawan bibinian, bukan lawan lalakian, bukan lawan apapun. Nang kita ringkas saja tuh supaya jangan tapi banyak pandir tuh dunia, bertahan dunia. Nah lalu supaya lebih jelas lagi, ala ya lamu ketahui olehmu sekalian, bizikrillah, didahuluakan bizikrillah. Itu menghususakan lain tidak hanya dengan zikrullah tatma'innul qulub hati kalian bisa tenang. Jadi nang Allah tuh menyuruh kita nih supaya hati tenang dengan zikrullah tadi kenapa? Bukan sekedar perintah benernya kalau aja lawan yang lain kau aja tenang cuma Allah bener menyuruh supaya lawan ini kada ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah bahwa hanya dengan zikrullah hati kalian bisa tenang. Jadi orang yang mencari ketenangan hati, kedamaian, kebahagiaan lain daripada zikrullah kada pernah bertemuan. Ambil saya. Apa-apakah? Miliuner. Jangan karena kita miliuner saduniaan nih jadi hartanya seorangan tetap kada tenang hati. Jakanya kau menyatuakan dunia nih karena Amerika Serikat aja jadi raja dunia tetap kada tenang hati. Habis sudah tak pangkat lawan harta tak. Bibinian sadunian kumpulakan jadi bini ikam aja nang saikong aja sakit kepala ini Allah langonane Allah bizikrillah amun kayak itu dasar amun kayak itu aku hendak berzikir aja banyak itu aja tenang ianya sabuting itu aja dulu dah motivasi apa ibu itu aja dah supaya termotivasi lah kita mengisi hati nih jangan tapi diisi lawan lain lagi nah kayak itu tadi dah. Ini motivasi aja ngarannya dan ini memang nang disuruh lah itu dah. Kada kelihatannya lah kada perlu nang pin karimut kena sangan orang wali kalakasan kena. Ini urusan di hati aja nah. Sebuting lagi nalah. Ya, pas aja juga mbak ini hadis-hadis jadi ini ayat Qurannya 5 buting mbak itu kayaknya beberapa hadis pulang nang di dalam Fadilat Zikir jadi kita habiskan ayatnya ada sebuting lagi ayat nomor 5 berarti daripada nang ayat-ayat disebutkan di sini padahal banyak tuh kan nang 5 buting aja bang di Quran saling banyak kan ayat Quran nang mau membicarakan Fadilat Zikir nih banyak kayaknya cuman yang diambil 5 buting gitu cuma isinya tadi sama aja bang kesimpulannya dah menyuruh kita banyak ibadah zikir gitu fadilatnya saling banyak kan gitu keuntungannya gesan kita juga bahkan bila kita meninggalkan nang ini memilih nang lain salah inya apakah ibadat kena tolah nang kita gawe itu isinya zikrullah
Urang nang membaca nang sambayang isinya nang iyanya zikrullah juga lah. Amun sambayang mangalamun kemana-mana, napa artinya sambayang nang kada husuk model kayak baneh kapang. Membaca Quran aturannya nang diingatakan nang mutakallimnya itu. Jadi membaca kalamnya, aturannya hati kita ingatnya aku lagi membaca kalam Allah di hadapan Allah, didengarakan Allah. Isinya zikrullah juga. Jadi ini intisarinya nang lagi dibicarakan ya, walau dalam praktiknya ini ibadah napa apakah isinya nang iyanya. Nah ini nang kalimat fa idza qadaytumus sholata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Artinya maka apabila telah kamu sempurnakan akan sembahyang kamu, maka berzikir kamu akan Allah Ta'ala padahal kamu berdiri dan duduk dan berbaring. Sampai di situ aja. Wa 'ala junubikum dan berbaring. Sampai situ aja titik. Ditambahi pulang pada malam dan siang. Nah ini tambahan aja nih, kada ada bacaannya pada malam dan siang. Pada malam dan siang dan darat dan laut dan pelayaran dan pada negeri dan pada masa kaya dan fakir dan masa sakit dan sehat dan dengan sir dan jahar. Sir itu artinya perlahan-lahan, jahar itu benyaring. Demikianlah tafsir ayat ini daripada Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Jadi nang menambah ini tafsirnya kalau di dalam tafsir artinya segala waktu, segala tempat. Kayak itu arti nang berdiri, berduduk, berebah. Tadi itu artinya wayah apa aja, di mana aja, dalam keadaan apa aja, itu diperintah supaya banyak berzikir lawan Allah. Nah cuma di dalam ayat ini kalau kita mengambil mendalami sedikit nilainya sudah tahu aja, kalau terjemahnya tahu aja tolong hendak supaya kita belajar menggali ngarnya tuhnya ada daripada nang tersurat itu banyak nang tersirat kayak itu tuh nang di sini nang kita kada tahu. Jadi ini nang perlu dipelajari tunggal dikitan gitu nah. Fa idza qadaytumus sholata, apabila kalian kayak itu aja telah melaksanakan sembahyang. Maksudnya tuh nang 5 waktu. Bila sembahyang nang 5 waktu sudah tuntong digawe. Tuntong bazuhur. Napa am digawe mahadang-hadang asar. Itu telah tuntong basar. Napa digawe mahadang maghrib Nah itu maksudnya ada gawian pulang perintah Allah. Ada nang imbahnya tuntong sambayang selesai, sudah kewajiban kok, selesai tugas kok, ada tugas berikutnya mahadang sambayang berikutnya. Nah ini nang kadang-kadang kada terperhatikan karena ya makanya setuntung tadi bebas sudah aja timbay kupiah, timbay sajadah sangkut di atas kalambu, buka pulang ada lagi perintah Allah, makanya perintahnya tuh terus menerus kita cuma paling-paling karena hukumnya nang ini wajib, nang ini sunat, kayak itu aja cuma kan nang digawi wajib lawan sunat tuh kada perlu dibedakan. Gawi berataan itu dari hukum fikih benar aja. Nabi itu gawian sidin kada keluar daripada itu. Jadi amun kita hendak mengikuti Nabi jangan nang wajibnya aja lawan nang sunat-sunatnya juga. Nah, napa garang gawian kita yang bertuntong sambayang Nah, fa iza qadaytumus sholata itu perintahnya fazkurullah. Berzikir kepada Allah itu disuruh terus. Jaka zuhur tadi tuh itu jangan lagi lupa lawan Allah tuntung bazur sampai ke asar. Tuntung asar tuh napa perintah Allah nang betarus-tarusan berzikir lawan Allah sampai ke maghrib. Ada tebahampian perintahnya itu. Cuma nang wajib tadi bazuhurnya nang wajib basarnya. Ini namun kita berpandir kapikeh inilah napa aja hukumnya nang terus menerus tadi itu sunat aja bang enggak cuma jangan dianggap enteng nang sunat di sini, ini luar biasa nang sunat jadi seharusnya kita tuh terus menerus di dalam suruhan Allah, cuma kadang-kadang wajib, kadang-kadang berpindah ke sunat kayak itu. Nah ini asal usulnya kayak itu pulang telah kita ini kan disuruh mendirikan sembahyang. Tujuan sambayang itu pulang isi daripada sambayang itu menghususakan menghadap Allah, lawan awak, lawan hati. Nah itu aqimis sholata li zikri. Dirikanlah sambayang untuk mengingat aku. Maksudnya di situ lawan awak, lawan hati. Maksudnya lawan awak, lawan hati itu masing-masing ada zikirnya. Zikirnya muntung itu bacaan-bacaan mulai takbir sampai salam. Zikirnya awak nang lain batis berdiri. Tangan diandak di bawah dada, di atas pusat.
kepala menunduk sedikit, mata memandang tempat sujud, kayak itu seterusnya. Kaina pulang ada waktunya harus membungkuk, tangan dihendak dia itu zikirnya tangan, zikirnya lutut, zikirnya awak seluruhnya tuh. Jadi isinya zikir seluruhnya, cuma ada zikir awak, ada zikir muntung, ada zikir hati. Itu isinya sembahyang. Itu arti aqimis sholata li zikri. Nah, tetapi sesudah keluar itu tetap kita disuruh berzikir walau dalam keadaan apapun. Jadi awak kada terikat lagi, muntung kada terikat lagi, tetapi sebenarnya hati tetap terikat. Nah, kayak itu. Jadi silahkan aja hendak ke pasar, silahkan berdagang, hendak mau unjun silahkan, hendak berhuma silahkan. Cuma aturannya zikir tetap jalan. Nah, itu makanya mempermudah tuh bilanya kita sudah belajar sifat 20 tadi ta. Wujud artinya ada, dalilnya apa mustahil tiada, dalilnya firman Allah taala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma, Allah yang menciptakan langit dan bumi dan seluruh isinya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak ingat kepada Allah pada tiap-tiap yang maujud juga adanya. Artinya napa aja nang ada ini ulahan Allah, jangan kada ingat lawan nang tukang ulah. Padahal di padahal nang mana ulahan Allah, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah nang menciptakan 7 lapis langit dan bumi dan isi keduanya, berataan hakikatnya 100% ulahan Allah. Adapun kalau ada ulahan nang lain itu zahirnya benar aja, hakikatnya ulahan Allah. Walau ada tulisan made in Cina, itu ulahan Allah. Cinanya gin ulahan Allah. Ada tulisan made in Japan, Jepangnya ulahan Allah. Jadi kada tak salah kita tuh secara hakikat, cuma kada usah dipandir di montong. Melihat sepeda motor ini ulahan Allah, melihat ulun mikrofon ini ulahan Allah. Hakikatnya bener aja dah. Manusia kayak itu juga tuh siapa aja ini ulahan Allah, bajunya ulahan Allah, kopiahnya ulahan Allah. Sebujurnya itu masjid ini ulahan Allah, tukangnya ulahan Allah, batunya pasirnya ulahan Allah. Jadi aturannya nyaman aja mengatakan Allah karena kita tercangangi ulahannya terus. Nah, kayak itu. Kan cuma karena kekurangan ilmu, melihat sepeda motor keingatan Jepang. Melihat masjid bangunan keingatan tukang. Melihat manusia keingatan abahnya umahnya. Inya pencipta nang zahir bener aja nang kata kawan apa-apa juga ini ulahan abahnya, ini ulahan umahnya. Jauh bener. Ada kawan mau ulah, kita merasa aja rambutnya tak cabut sabilah mana jakakan aja pulang kada kawa. Apalagi ulah rambutnya sabilah, apalagi baulah saikungan. Ya kalau anak-anak kita tah ulunnya 5 anak sudah tuh mengaku tuh inya bajanya, nah rambut ulun kacabut kajakakan misalnya kata kawan kayak bakal bisa. Ulah akan bahasa pang makin nyam. Awak ulun saikungan ulah pian kalau itu kisah-kisahan aja nak kayak nang ianya Allah taala. Abah nanti kujak-kujak kata kakaruan. Supaya sadar tuh Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat pada Allah taala pada tiap-tiap yang maujud juga adanya. Nyaman jadinya tuh di kantor kah. Nah pakaian nang di kantor ada meja, ada kursi, ada komputer, ada kertas. Ini barataan ulahan Allah habis saja. Cuma kan usah disambat. Kada usah disambat di muntongan. Kawarong tuh pian situ ada untuk, ada pastel, ada guguduh, ada ardat macam-macam toh. Ini barataan hakikatnya ulahan Allah. Sampai si Acil nang baulah, si Julak nang baulah, ulahan Allah juga. Cuma kada usah disambat kan itu pentingnya karena ada nang tersalah. Ini ulahan siapa Pais? Ulahan Allah Taala aja. Untuk pang ulahan Allah Taala aja. Nah ngalih bener melon dina. Karena aku nang disalahkan orang jarang gara-gara mengaji hari Sabtu kayak ini pangnya. Ini pandangan hati aja dah, kada usah kata muntong, cukup sampai di sini aja nah. Muntong biasa aja kita tuh kayak masih aja dah. Nyaman cilai ulahan pian habis saya sudahnya dimuntong kada apa-apa. Nyaman benar cilai ulahan pian dah. Terima kasih aja jadi gratis sabuteng jadi. Nah lumayan ya kalau lumayan. Nah. Manya aja kisahnya. Siapa menggangan nanti aja. Allah Taala aja nang bini kayak itu kisahnya dah. Ujar nang laki, amun isok pulang Allah Taala manggangan pada akan kurangi uyahnya sedikit saja. Bepasan nang laki lawan Allah Taala, kurangnya kan Allah Taala uyahnya isok sedikit ya kemasinan hari ini aja.
Maka tadi kiaman wa qu'udan wa ala junubikum, arti kiaman di waktu berdiri, wa qu'udan di waktu duduk, wa ala junubikum. Jadi tafsirnya di dalam segala tempat, di segala keadaan, di segala situasi kondisi, nang di mana aja wayah apa aja itu tuh. Itu punya antara sambayang. Sambayang sudahnya cuma kita nih di dalam kenyataan nih supaya kita menyadari nih, aku jangankan nang kita sasala zuhur asar atau nang kaya wayah ini nah sasala asar maghrib, waktu berzuhurnya tadi berapa hingganya ingat lawan Allah, nang lainnya taka dunia, apalagi nang di waktu mah urusi dunia. Jadi berarti di mana kita nih mulailah kita membujurakan di sini. Kayak itu aja tuh berusaha tadi, dan caranya tahu sudah, banyakilah zikir lidah dahulu di muntong di rancak kita. Dan ulun kadawani memberi resep nilainya kayaknya nang memberi resep ini ngarannya guru murabi mursyid kayak itu lah. Ada ulunnya resep nang umum aja jaka kayak dokter tuh ada spesialis juga lagi seorang lah. Nang sekadar berbagi pengetahuan ini bener aja lawan kekawanan kayak itu nang kada nang guru bujur tuh kada. Cuma kayak itulah tadi tuh insyaallah seberapa kita kawa. Nang kawa misalnya 100 sehari, amalkanlah 100 sehari tadi, tapi usahakan supaya hati mengingat Allah sama mampu-mampu. Bedanya kawala baik apa kawa banyak lagi itu lebih baik. Kawa 200 sehari jauh lebih baik. Bahkan kawa 1000 guru pernah memberi kayak itu, dan itu tadi memang orang murabi mursyid pernah ulun untuk menerima juga nang zikir membaca la ilaha illallah 1000 kali sehari kayak itu. Misal baca salawat 1000 kali sehari kayak itu pernah kayak itu. Itu bisa aja kayak itu asal jangan terlalu banyak benar tuh nang sampai kayak napina kurang guring kurang makan kehabisannya nyanyok, nah itu kayaknya disalahkan pulang, itu berlebih-lebihan dah. Kalau guru bahari kisah sidin dah, guru bahari tuh pernah ujar sidin aku tuh mengamalkan zikir itu sampai 24.000 sehari, luar biasa. Itu masih kekanakan. Nang belum mukallaf mungkin umur 9-10 tahun dah. Aku mah amalkan jasidin lagi kakanakan itu zikir sampai 24.000 sehari. Ulun kata kawa membayangkan pang cuma percaya atau kada betah bakar ramput sudah. Lalu di antara hasilnya tadi tuh kenapa ya bahasa, kalau bahasa orang wahin tuh emosi itu labil. Nah, rasa penyaritan gitu artinya panas, pengaruh daripada zikir tadi. Bahkan bisa kadang-kadang menimbulkan kasyaf hissi, ngarannya nang disebut juga kasyaf syaitani. Yaitu kadang-kadang kita melihat manusianya ada muhanya kayak babi, ada yang kayak anjing macam-macam dah. Dan itu menimbulkan jahat sangka kayaknya kita lawan orang. Padahal kita kada tahu, cuma ini mesti ahli maksiat, mesti itu kada bagus, itu makanya disebut kasyaf hissi, nang itu disebut kasyaf syaitani. Itu dari syaitan benar aja menimbulkan doamun Allah katuju menutupi aib orang lain. Walau memang bujur dasar orangnya misalnya makan riba lalu muhanya kayak babi, dasar bujur cuma nang menimbulkan itu dinisbahkan kepada syaitan, karena Allah maha menutup. Lalu dijauhi. Lalu ujar sidin abah kebetulan nang tahu bahwa sidin mengalami nang kaitah, dan tahu abah sidin bahwa itu akibat daripada zikir, lalu disuruh oleh abah sidin aku mengurangi dan dibanyaki salawat, karena fungsinya sekalinya salawat itu pendingin kayak itu. Jadi ampeh itu tuh cuma sambat kada tahu sambat berapa hari kah atau berapa bulan kan kayak itu tuh. Cuma itu sebagai contoh aja. Lagi kemudian nang kedua sebagai contoh mun ulun bari sambat ulun menerima kayak itu nang catatan tangan guru tah. Itu ditulis nang la ilaha illallah 1000 sehari aja, baca sallallahu alaihi Muhammad 1000. Nah itu mungkin sebagai contoh benar aja tah. Nang kembalinya kayaknya kepada kemampuan masing-masing juga, tergantung kesibukan masing-masing, waktu kosongnya masing-masing ya tau lah. Cuma nang ianya tadi di antara dasar nang penting itu adalah sedikit tetapi rutin itu lebih baik daripada banyak tetapi bahanu-hano. Nah itu jelas kalau telah. Jadi biar 100 saja tadi, cuma bila dimulai 100 misalnya, jaga bujur-bujur itu jangan sampai tak belang kambingan lagi kayak itu. Lalu jadi walau hukumnya sunat tetapi kita anggap kayak nang wajib, kada mau ditinggalkan. Bahkan seandainya terpaksa tak tinggalkan, besok harinya baca 200 karena model kayak qadaan nang sama lam 100. Itu arti seakan-akan benar aja bang wajib, padahal kada wajib, tetap aja sunat hukumnya. Cuma insya Allah bila kayak itu karasaan kayaknya hasilnya. Di antara hasilnya tadi napa? Hati kita tak kurang banyak lupa lawan Allah. Jadi artinya nang mantok 5 menit kawa ingat kena kawa 10 menit itu kawa pahabisannya itu deh, pahabisannya hampir kayak itu aja tuh lawan kata kawa mah mandahkan nang terus menerus dah hampir lawan Allah tuh kan udah lupa lagi kayak itu tuh bagi orang nang sudah nang disebut ahlu zikir itu hampir karena contohnya tadi nyaman aja tuh napaam lagi nang dilihatnya lain pada perbuatan Allah, lain pada makhluknya Allah. Apalagi hati sudah cinta juga lawan Allah, bilang
Allah Allah terus doang, ya tuh nang jakat darahnya dicucok keluar menyambur tuh tulisannya Allah. Orang bahari tuh kayak itu kisah wali-wali Allah tah. Ini model kayak saikungan berzikir tuh habisannya. Nah, wallahu alam sampai di situ habis sudah itulah ayat-ayat Al-Qur'an karena sambungannya dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama aja isinya masih fadilat zikir tetapi diambil daripada hadis Rasulullah pulang. Wallahu alam al-Fatihah.